Wachimondiki Samuel mokwongo chiko. Nimeingia kwa kile ambacho kimenakuliwa kwa Samueli wa kwanza 9. Oyudore ni nitie ng'at moro dhod jo Benjamin manyinge Kis, wuod Ber, wuod Zero, wuod Bekarath, wuod Afia, wuod jadhod Bekroth, jadhod Benjamin, namaratego ma jachir. Ne en gi wuowi moro manyinge ne Saulo. Wuowi motegno ma jaber, kata kuom nyithinde Israel duto ne onge ng'ato maber molo jalo. Nobor moyombo ji duto nyaka goke nyaka wiye. Noyudo ka kinje mag Kis wuon Saulo nolal. Mit Kis noluwo ne wuode Saulo ni akaw jatich achiel odhi kode kendo wuogi udho many kinjego. Nokadhe pinje gode mag Efraim kendo okadhe pinje mag Silasia to ne ok giyudo gi kuno. Eka nokadhe piny mar Salim to ne gionge kanyo. Ka nokadhe piny jo Benjamin ne ok giyudogi. To kane gibiro e piny Zuf, Saulo nowacho ne jatich mane ni kode ni chiedhi wadogi dipoko wuora oweyo paro kinje koparo nikech wan. Ondiki kamachiel e Luka 19 wes matindo 10. Nikech wuod dhano nobiro mondo odwar kendo res joma olal. Amen. Thank you. Wagone Yesu erokamano. Tumesema asante kwa Yesu. Chunya to no ogombo. Moyo wangu chuma osewinjo kupakoni. Moyo wangu ulitamani Mungu wenyu mmesikia mkisifu. En odhiambo ma wantie tich abich. Ni jioni tuko siku ya Ijumaa. Kendo asewinjo mar malweny marwa. Na nimesikia uvumi ya vita yetu. Kendo Nyasaye ochokwa dalani mondo mi wawuo kod ji. Mungu ametusanya katika boma ili tunene na watu. Ma en odhiambo mar 2 kata mar 3. Hili ni jioni wa pili ama ya 3 ma Nyasaye omiyowago ng'uono mondo wachung' e dala gi jotich Nyasaye ka. Ambaye Mungu ametupa neema tukasimama katika boma ya wajakasi wa Mungu hapa. Dala ni aneno joma ang'eyo majobeta wetewa. Boma hili na uona wenye ninawajua wanajeshi wenzangu. Nyasaye maduong' mondo gwedhu kuom yie mondo bunde na moywagi. Mungu mkuu awabariki kwa kukubali bunduki wangu ipate kulia. Kendo kamuna nubede no utu unetekrena. Hata mahali mmekaa nyinyi ndiye nguvu yangu. Yewadhiglo en kodu. Wacha tuandamane pamoja nawe katika vita. Wera ateka unkoda. Sababu nitakuwa na nguvu mtakaye kuwa pamoja nami. Aneno mine ma utue leso kagiramu ni piny ruodho gi oklo. Ninaona kina mama wamefunga leso wakiapa ya kwamba ufalme wao kamwe haitasindwa. Biro chalo gindalo mag Debora. Itakuwa inafanana na wakati ule wa Debora. Mothiano to lande nyime joma dongo gi joma riek ni loch onge lwet jogo. Anafanya dhiaka kutangaza mbele ya wenye hekima ya kwamba usindi aimo kwa mkono ya watu wale. Onyisoge ne chal kagima loch biro wuok kama uparo ni ok wuoge gani. Anawaambia ya kwamba kana kwamba usindi utatoka mahali mnadhani ya kwamba kuna usindi. Awachunu adiera odhiambo ni ateka unkoda. Ninawaambia ukweli jioni niko na nguvu mkiwa pamoja nami. Na wacho gonyango ni kamwagiki ni wakalo dini. Na nilisema wakati wa asubuhi ya kwamba mahali tumefika tumepita mambo ya dhehebu. Kijuturwa gimalet ne ng'ato miyo ng'ato muomo girgi. Na wakwetu kilichokuwa chungu ndani ya mtu itamfanya apenye kwa kitu chao. Gima pek nomiyo Nikodemo kalo od lemo. Kilichokuwa kisito ilifanya Nikodemo akavuka nyumba ya maombi.
Owacho ni yie tayie na telo kata kamano gimoro timore na mok mora. Akasema ya kwamba nimekubali mimi kiongozi ilhali kitu kinatinendekea tofauti. Chieng' no Ratego noloso kesa kamipuonje ji. Siku hiyo Odari aliandaa kesa mahali pa kufundisha watu. To wacho ni wanadhi kuro. Akasema ya kwamba tutaenda kule. To ndiko wacho notieno no kana odonjo to noyudo kipuonjo nyuolo manyien. Andiko inasema usiku hiyo alipoingia alipata wanafundishwa hali ya kusaliwa upya. To wacho ni joturwa puonjo ni chal kagima odhige. Akasema wakwetu mafundisho huu kana kwamba kumeingia ndani. Asewinjo puonj mang'eny kata kamano mar jali chal kagima odwa baga. Nimesikia mafundisho mengi ilhali ya huyu ni kana kwamba imenipita. To wuok oko mondo penji ni to ng'ama duong' nyuolo kendo nade. Akatoka nje kujiuliza ya kwamba mtu mkubwa anasaliwa mara nyingine namna gani. Geoffrey Tweuru Patels wani tich abich. Hata Geoffrey mfunge mkanda tuko siku ya Ijumaa. Dalani nwa wacho ni ati wabiro dhiro ge thuon. Boma ili tulisema ya kwamba tutaisukuma kwa nguvu. No sama noa piny mwabedo piny nwantie kaka nwa wuoyo. Na tulipotoka chini tulikaa chini na kuna vile tuliongea. Urojija aonge Sara kendo aonge lwen e pabni Jeremia. Ojijo sina Sara, sina vita katika uga Jeremia. But gimaber ni gima walengo tuang'eyo. Ila tu kisuri tunacholenga tunaijua. Biro chalo gi got manotamruok ni tho kik bedi. Hata itafanana na mlima walikataa ya kwamba hakutapatikana umande. To chi Saulo ywako koni okanyal dok e pacho nikech thuon onindo gi yawuoyi. Na mke wa Sauli analia akisema ya kwamba sitarudi nyumbani sababu Shujaa amelala na wanaume. Wan be ok wanyal nindo miechwa kadala moro manwaparo nosedhi oyudo pancha. Hata sisi hatutalala kwa boma kama boma tulidhani ya kwamba imepata majiraha. Wabiro mondo wago jodala ni jek. Tumekuja tupige wenyeji wa boma ili jek. Nonde kwa kodgi e tich to wawinjo ni nitie kaka wasik dala ni wuoyo. Tuliandikwa pamoja nao kwenye kasi lakini tumesikia maadui wa boma ili wanaongea. To na wacho ni jatelo kata meja ong'eyo ywak mar misinga. Hata nilisema kiongozi ama meja anajua kilio cha bunduki. Mama mio kabonde duto te onindo piny to nyaka piny ruodh dala ni ong'e. Hata hiyo ndio maana kama kila bunduki kumelala chini hadi ufalme wa boma ili wanafaa wapate kujua. Beja chien ong'eyo no wasechulo nengo wan kod jomowuok nyaka Mombasa to gi Nairobi. Hata sitani wajue ya kwamba tumelipa gharama, tuna watu walitoka Mombasa na wako Nairobi. Eno dhiambo mar tich abich wabiro ywago dala ni ywak mano ywak go ka ng'wecho chomo Golgotha. Na ni jioni ya siku ya Ijumaa tutalilia boma ili kilio waliolia nayo wakielekea kule Golgotha. Yanda wacho ni ywak opogore. Nilisema ya kwamba kilio huwa ni tofauti. Paulo wacho majataso kono gini jotura kamugike no wan gi ywak maduoko ng'ate loch. Paulo wa Tarso anasema wakwetu mahali kumefika tuna kilio kinamregesa mtu katika usindi. Eka wan kod ywak makelo yuaga ng'e oyala. Na ndipo tuna kilio inaleta kutojua ndugu yangu oyala. To dhiambo ka chieng' ochung' na jioni kama jua unalekea kukwea wabiro chalo godhiambo ma Joshua wuod Kanun wuoyo gi chieng'. Hata itafanana na jioni Joshua mwana wa Nun alinena na jua. Ukoni jogi osechawaga ming'a jogi paro ni wan pipa kamipuke yu. Hata kisema ya kwamba wale wametudharau sana wanadhani sisi ni pipa mahali wanamwaga takataka. Ukono chieng' rit matene kawuono chal kagima gir waduogo. Hata akaambia jua ya kwamba ngoja kidogo sababu leo ni kana kwamba kitu chetu kimerudi. Dala ni pok wagoya goro ma piny wuodh gweng' ni openjo gime yuago. Hata boma ili hatujafanya sangulio mpaka ufalme wa eneo ili waulize ya kwamba wanalia nini. Wane semi-final wasetieko lweny. Hata tuko katika semi-finali, tuko karibu kumaliza vita. Ya wuoto gweng' ni biro ng'eyo gimomiyo nwachungo gedo.
utungu. Hata jana niliwaambia mapolisi waliokuja sababu gani tunafungua vyombo. Anyisoge ninge uma benu atiyo kodi ofisa chiel tokao kunge barupe wa wabiru tangunu. Hata ikawaambia kwamba mjue tunafanya kwa ofisi moja, kama mjajua barua yetu tutawaonyesha. Mae mumio kawuono godhiambo kachie ngochungu. Hata ndio maana leo jioni kama jua imesimama, achomo dala joka kester adwa manyo gik molal. Nataka nilenge kwa kina Kisda ili nitafute kilichopotea. Nikech kwa wantie buoye makamato wangi chuo kod mon magige giolal. Na sababu tukiwa chini ya ema tuko na wake na wanaume, vitu vyao vimepotea. Mae mumio kana winjo ka Jeremia Ogalo wuoyo. Na ndio maana niliposikia Jeremia Ogalo akinena, ukoni atu wan kod jomoko manowagage go kuatamo waweyo. hata tuko na watu tulibeba kwenye mabega, imetusinda kuacha. Mae mumio ineno ojijo kwa nyalelin. Hata ndio maana ona Ojijo kamwe hatutanyamaza. Wanitie miere mawadonje gi chunywa te. Hata tunaboma tunaingia na moyo wetu wote. Kani gi jobonde wabiro bira gi thuon. Hapa tuna watu wa bunduku, tutaingia na lazima. Mae mumio jachiende dala ni kata noguru wiye piny nam. Hata kama shetani ya boma hili kama walikita kichwa kwenye bahari, Ubet tayari wantie kod jal manowuotho wi pi. hata tayari tuko na ule aliyetembea juu ya maji. Odhiambo kachieng' ochung'. Jioni kama jua umesimama, Awacho ni kata giri ni e bwo nam. hata nimesema kama kitu chako kimo chini ya bahari, Bet tayari wabiro dhi omo. kwa tayari tutaenda kuileta. Odhiambo awacho karamo. Jioni ninasema nikiapa, Kata noso e chuny nyang'. hata kama iliingizwa ndani ya mamba, Odhiambo en odhiambo mipamo kor nyang' ong'ogo. hata jioni ni jioni tutachapa kifua ya mamba, ataitema. Nopuonjwa mowachonwa Na tulifundishwa tukaambiwa ni wan ok wan koth dong' chien. ya kwamba sisi sio usao wa kurudi, na wakatuambia neno iliyotendeka kule Kalvari. Nolando ne joma nowe chien ni gin gi loch. Alitangaza kwa waliowachwa nyuma ya kwamba wako na ushindi. E chunge dala ni kawalando niya. Tunasimama katika boma tukitangaza, Osechare gaming'o nengo rade. wamedharau muda mrefu, inafaa wakutane. Kendo iwinjo kata gig dala wuoyo. Hata unasikia kama jina ya boma yenyu inaongea. Chak loso gi gimochai e kom. Anza kunena na kile ambacho kinakudharau kwa kiti. Lug gima diri gi chien no mondo bi. Hata ita ile inakuja kwa nyuma akuje. Maina gima ma ipak mondo iwuogo. Tafuta kile ambacho kinaharibu sifa, unene naye. Maina gima tami nindo. Tafuta kile ambacho kinakuzuia kulala. Manyna gima tero nyithindo mabor kodi. Hata tafuta kile ambacho kinapeleka watoto mbali nawe. Owacho ni manyna gima ketho biashara. Hata tafuta kile ambacho kinaharibu biashara. Odhiambo ka chieng' ochung'. Jioni kama jua imesimama, En pap ma ng'ato nyaka meny. hata ni uwanja kila mtu atafute. Kamineni bedeno. Mahali penye umekaa, Chak go wang'i e konde te. anza kupiga macho kwa kila pembe. Manyna gima olal wabiro. Tafuta kilichopotea, tunakuja. Kata ne gilalo ma giwacho ni ok noyudre. Hata kama walipotea wakasema haipatikani, Odhiambo ni e wang'e. hata jioni kumekuwa giza. Osechare gaming'a. Wamedharau kwa muda mrefu. Kata obedo nyathi kich mowita ape. Hata kama ni mayatima imetupwa nje, Awacho ni kata obedo chirwel. hata kama ni mjane Mowita ape ok bi. ambao heri yake imetupwa ikuji. Odhiambo ma kawuono. Jioni ya leo Wan kod jachien e ring. tuko na shetani kwenye uga, Duto biro nyalore. yote itawezekana. Amina. Amena. Mie dalano nodonje dala joka Kis. Ati aliingia kwa boma ya kina Kis. To gir dalano ma mwandu maduong' oyudo ka onge. Na kitu cha boma hilo, mali kubwa ikapatikana haiko. Neno odhiambo machalo gi ma. Ilikuwa jioni kama ya leo. Mani gir gi kende kaka dalano jowasigu nochamo. Hata hicho ndicho kitu chao, hata kama boma hilo maadui walikula. Historia wacho ni ne dala ma pith ne nitie. Hata historia inasema ya kwamba ilikuwa boma walifuga mifugo. To pith margi gima duong' ahinya ne en punda. Hata mifugo yao kikuu sana ilikuwa ni punda. Ndiko lero ni e dala
wanaume wengi wanaomba wawe kandarasi. Wanwapoka uon momochono wage mumbe. Hatukadhani ya kwamba mwenye agano ametulazimisha na Biblia. Chunywa neno kamuma kagimorem. Hata watu waliona agano ni kama kimepungukiwa. Samano paro nuomonyiso wa siri modake muma. Alipotuambia akatueleza siri ndani ya Biblia. No chuno wa mondo wa uogi mondo wa manyi miere. Hata ilitubidi tutoke tutafute boma. Wa uogi kudhiambo kauono wa manyo dala joko ganga. Tumetoka leo jioni tunatafuta boma ya kina Uganga. Wea semba pap kudhiamba wido manuar. Wacha nipeleke uwanja jioni nasikia manuari. Kami wida chomo gono Jeremia. Hata mahali ninaelekea Jeremia. Asera mabiro. Hata ile asara ndaye inakuja. Awatu na asera mabiro. Hata nimeapa ninakuja. Kita winjo nyasai maramuomo. Sababu nasikia Mungu ya kupenya. Abio paro gola mjatelo. Hata nitakumbuka mwenye kutoa kiongozi. Abio dhunge kudhiambo kapinbe. Hata nitamuita jioni kama jioni ni mwema. Wea semba watu masomo. Wacha nipeleke kilichosomwa. Kita winjo kapabu ni kudhiambo. Sababu nasikia uwanja huu jioni. Ochuere maracho ne dako moro michayo. Imetengenezwa vibaya kwa wanawake ambao wamedharau. Ochuere maracho ne dichuo morembe. Hata imeumba vibaya kwa mwanaume ambaye amegurwa. Odhiambo kawuona wacho. Jioni leo ninasema Moro manolal waduoko. hata furaha iliyopotea tunaregeza. Andiko lero ni chieng'no. Andiko inaeleza siku hiyo. Odhiambo kagibe. Hata jioni walipokaa Ging'eyo gigegi mabiro. wakaangalia vitu vya anayokuja. Gigo wangi kuom jamne. Wakatupa macho kwa mifugo. Andiko wacho niya. Andiko inaeleza ya kwamba Sama ne giting'o wang'gi. walipoinua macho Aneno jaduong' Kish. hata ninaona mzee Kish Obede dhorangach mos. amekaa kwenye lango tulia. Nyasaye otimo ne ng'wono. Mungu akamfanyia neema. Noonge nyathiga. Hakuwa na mtoto huyo. Historia wachona. Historia inaniambia Ni jaduong' Kish ne onge nyathi. hata mzee Kish hakuwa na mwana. Nolamo Nyasach muma. Aliomba Mungu wa agano, Nyasach Ibrania, Nyasach Lawi. Mungu wa Ibrania, Mungu wa Lawi, Nyasach joka Benjamin. Mungu wa kina Benjamini, Nyasach Benjamin. Mungu wa Benjamini. Nopare gi nyathi achiel. Alimkumbuka na mtoto mmoja. Kaka Nyasachwa. Jinsi Mungu wetu Omiyi gimoro. akipewa kitu Omiyi gimorem. hapa kupatia kile ambacho kimepungukiwa. Nyasachwa. Mungu wetu Omiyo ng'ato gimoro. akipatia mtu kitu Omiyi gima extraordinary. hata kupatia kitu kinadumu Pogore gi jomoko. ambao ni tofauti na wengine. Kaka Nyasachwa. Jinsi Mungu wetu Omiyo ng'ato gimoro. akiwapa mtu kitu Omiyi gimopogore. anakupatia kitu tofauti. Gima jopiny miyo ng'ato. Kitu wa ulimwengu unapea watu. Omiyo ndiko wacho. Andiko inasema Ni nyathi manonyuolo. kama mtoto aliyezaa Mane Nyasaye omiye. ambaye Mungu alimpatia Nobor moyombo ji. alikuwa mrefu kuliko wote, En gi chia moyombo ji. alikuwa na umbo kuliko wote, Ngima mare. na maisha yake Ne onge ng'ama romo godo. hakukuwa na mtu yoyote. Mane momiyo ayalo Yesu. Ndio maana nahubiri Yesu, Momiyo amor gi Jehova. ndio maana nafurahia Jehova. Ka Nyasaye miyo ng'ato gimoro. Mungu anapatia mtu kitu, Omiyi gimopogore gi jomoko. anakupatia kitu tofauti, Omiyi gima jogo kinyalo nako. anakupatia kitu hata hawawezi, Ok ginyal chulo kile ambacho hawezi lipa. Ndiko lero niya. Andiko inaeleza Chieng'no godhiambo. siku hiyo jioni, Kish obedo piny. Kish amekaa chini, Ong'iyo jambe kaka biro. anaangalia mfugo vile, Ting'o wang'e. akiinua macho Opoko neno. akastukia Ka jambe moro. kama mfugo wake Giri achiel. kitu chake kimoja Mar ting'o sigo. ya kubeba mzigo, Giri achiel. kitu chake moja Mar kelo pak. ya kuleta sifa.
raga bazana. Haleluya. Awacho ni kama yonge dibet. Nimesema mahali hakuna njia itakuwa. Asaya tuwe gik moko biro. Nimeshafunga vitu na haja. Odhiambo wantie kod jachiene ring. Jioni tuko na shetani kwenye uga. Gweng' biro winjo ni injili noyal. Watu watasikia injili ilihubiriwa. Nyasach mama ni oduogo. Mungu wa huyo mama amerudi. Owero dichielo goriti. Amerudi mara moja, anasema kwa heri. Ojoko choko manyo gik manolal. Ameamua kusanya kutafuta kilichopotea. Oduoge tielo mogik Jerry. Anarudi katika mguu ya mwisho Jerry. Hey, okelema. Hata wameleta hema. Mama ni oiweyo emedot. Hata ameleta hema kwa lango. Oduogo manyo gogige. Amekuja kutafuta na vitu vyake. Ongeo kare giri menyo. Anajua mahali pa kutafuta. Wewe kanya biro. Wacha niwache hapo na kuja. Ndiko watonea. Ndiko inaeleza. Eka no paro. Ndipo aliwasa. Bigira okinyalala. Ya kwamba kitu yanga haiwezekani. Angima toantie. Na niko mzima na niko. Mana kaka mama ni. Jinsi huyo mama. Yuto watonua. Alituambia. Okanyalo dokelie. Siasiri turudi kaburini. Ila moro lalana. Kama kitu changu kinapotea. Untie gijamenyo. Hakuna mwenye kulinda. Ukonya urumenyo. Ujeni kumtafu saidia. Yambo wasebiro. Jioni amekuja. Kwame Teacher Beach. Siku ya Ijumaa. Wabiro manye. Tutaitafuta. Satena chuoga. Hata kama ni mganga. Ano wito epa. Alipoteza. Ikuna chiel. Sisi moja. Yambo wantayari. Jioni tumeleta Kalvari. Watonea. Nasema ya kwamba. Hata no wite. Hata kama alitupa. Ijo kama chini. Hata kwa majini. Konijo paka go. Walewa paka. Abiro gisiba. Ninakuja na simba. Odhiambo winjo. Jioni nasikia. Zeda mayanga presenta. Wane pa umenyo. Tuko katika uga wa kutafuta. Gowangi kame ae. Tupa macho ulikotoka. Tingna wangi. Inua macho. Kaulaule mo wit kucho. Chukua mavazi ya maombi, tupa kule. Don kode papkoro. Baki naye katika uwanja sasa. Jagot moria niye toka. Mwenye mlima moja yuko nyuma yangu. Osechuma monabi. Ameniasiri nije. Koro towadeo. Sasa hivi tunaenda. Wacho ni ting wangi. Akasema inua macho. Rangi na koto guchi. Akatazama uzao wako. Luno wacho. Waluo walisema. Ninyodo konyo mboga. Ate uzao usaidia mzazi. Marini kure. Wako yuko wapi? Odhiambo wacho. Jioni ninasema. Hapo dala giumbo dala. Eri ya boma kwa boma. Biro duogo godhiambo. Itarudi wakati wa jioni. Andiko